Вітаю вас, паважанае спадарства. Разам з вами Максім. Вы знаходзіцеся на канале Варвайская Астра. Я працягваю праходзіць гульню Сталкер: Кліч Прыпяці. Вось. Значыць так, у той частцы я прыйшоў на ось сухагруз Скадоўск, узяў мноства разнастайных заданняў, выклаў свае рэчы, і цяпер мне трэба пачаць іх паступова выконваць. Для таго, каб яны не знаходзіліся ўсе вось тут і можна было іх ну, даволі хутка выканаць. Так, з заданняў у нас ёсць, перш за ўсё, гэта наезд. Перш за ўсё, гэта наезд. Нам трэба дапамагчы Барадзе і не дапусціць захопа вось, не дапусціць захопа Скадоўска бандытамі адпаведна. Значыць, вырашыць, што зрабіць. Ну, Так, ясно, ну ничего значит. интересного заходи, если можешь Скадовск у себя на месте. Так, угу. Я з вами. Так. Ага. Добра. Так, ясно. Значыць, зараз трэба ісці, по-моему, да сталкераў, Здравствуй, сталкер. якія знаходзяцца на Шевченка. Вось тут. Расказаць ім аб гэтым. Адпаведна. І адпаведна паўдзельнічаць у, сабакі у набеге, пры гэтым ззаду іх просто заваліць, бандытаў. Ага, ясно. Угу. Добра. В принципе, нічога гаварыць яму не трэба, оказывается, да. Ён сам все разумее, то бишь нам трэба реально просто падысці ззаду да іх і падстрэліць іх, калі пачнецца набег. Так, ну, ён пачнецца вечарам. Вечарам. А што зараз рабіць да гэтага моманта, я думаю... Шутніка і баржу можна паспрабаваць пашукаць. Так, вось. Да. Трэба перадаць яму даведкі Кардану аб шутнікі і баржы. О, зараз бандюкоў пакусаюць. Ну, я просто обойду их. Не хочу страчивать патроны. Это просто так. Так, вось гэты хутар, там павінна быць, по-моему, баржа. Труп, дакладней, труп баржы. Так, яшчэ можна, в прынцыпе, конечно, трэба. А ну иди сюда. Зараз на шашлыки пущу. Так, все. Вось гэта і ёсць уваход у пячору. Дзімуха бомж. Ну ясно. Так, дзесьці тут павінны быць тайнік. Так. Пячора. Добра, ну спачатку хацеў бы тайнічок усё ж такі взять. Дзе ж тайнічок? Ну, я думаю, што яно вось тут дзесьці. Вось ён. А, интересно, я же его туда взять. А, ну. Ну, по-моему, это відавочна. Хотя, может быть, и не зусім відавочна. Интересно. Як же туда интересно забраться? Давно я не гуляў гэтую гульню, в принципе. Ну, конечно, уже не памятаю, як туды зайсці, но нічога. Думаю, пазней пашукаю інфармацыю ў інтэрнэце і... Дзе? Да. Вован сляпы. Ну чё, ждем еще ложку? Где ж ты? Ясно. Ух ты. Так. Ладно. Хотя стоп. Может быть... Так. Стоп. Вось, тут и был тайник. Как раз таки за аптечками. Тихо, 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 тихо. Ну и где ж ты? Померла? Не, не померла. Ну иди. Так, может быть, все ж таки вот так его можно отрымать. Да нет, по-моему, так нереально его отрымать. Там нейкім чынам. Тайник можно отрымать. Угу. Ясно. Ну ладно. Потым знайду ў інтэрнэце, як яго можна знайсці, і тады забяру яго. Так, вось наш падпалены хутар, значыць. Дзесьці тут павінны быць труп на міні-карце. Так. Я дакладна не памятаю, дзе ён знаходзіцца, я толькі памятаю тое, што ён павінны быць зусім непадалёк ад вось гэтага хутара. Ага. Дзесьці там яшчэ ёсць адзін артэфакт. Так, гэта я артэфакт які ўзяў? Крышталь. Ясна. Ну, дзесьці там яшчэ павінны быць адзін артэфакт. Так. А вось і другі артэфакт. Гэта матуліны каралі. Ясна, добра. Артэфакты я забраў, але. Тут я вспомню вось зараз, што дзесьці тут павінны быць яшчэ, по-моему, вінтарэс. Вось тут, по-моему, ён павінны быць на чардаке. Тут ці не тут. Ага, заходим на чердак. Да, 8. Знайдены тайник. Да, 8. Интерес ВС. Так. Ну и где же находится этот труп? Странно. Ну вось он разлом, а трупа я не бачу. Мгм. Это странно. Блин, ну ты реально дик. Может быть, сюды трэба зайсці? Ох, честно кажучи, я боюсь заходить, потому что нет у меня аптечек. Ну... Особисто варианта у меня нет. Ага. Бачу труп. Бачу. Толькі пайду, напэўна, я не гэтым шляхам, а вось цераз іншую дзірку. Дзесьці там павінна яна быць. Да, вось з гэтай стороны. Ось. Да. По-моему, тут. Хотя... Осторожно. Ладно, в принципе, розницы особистой нет. Спрабую зараз зайти. Конечно, калі не змогу, так сказать, выжить, то, напэўна, наступны раз толькі зайду. Ой-ой. Да, 8 баржа. Тут надо получше осмотреться. Придурок. Еще и на нас шутников наехал. Молодые мы типа слишком. Ни черта не сечем. Шутник тоже хорош. Обиделся, Да. схватил рюкзак и фить с концами. Пока я кардан успокаивал, свалил в неизвестном направлении. А мне что теперь, со старым идиотом бухать? И водка, дерьмо. Тьфу ты. А так классно все начиналось. Да. Сумна гэта ўсё, безумоўна. Так. Вось. Так. Сумна, сумна, безумоўна. Асабіста, калі першы раз гуляеш. Так, значыць, атрымліваем мы лепшы камбінезон «Заря». Угу. Я думаю, яго можна апрануць. І артэфакт «Ломаць мяса». І КПК баржы. Ну, думаю, я не буду пакуль здаваць яго. Хаця, можа быць, пачакаць і знайсці яшчэ шутніка труп. І здаць тады адразу два КПК. Да. Лепш я так і зраблю, каб всё адразу здаць, вось. Ну, а цяпер можна, в прынцыпе. Ну что? Да нічога. Так. Ага, ясно. Ну, теперь, я думаю, можно пачакаць да начы і пасля чаго пайсці адразу на наезд. Так. Я не ведаю, што значыць вось гэты вось шлем закрэслены. А, это супрацьгаз. Ясно. Карда. Ясно, ясно. Так, я думаю, теперь, в принципе, можно поспать, да, как бы идти в наезд. Спать. Угу. Ясно. Так, кардан. Не, я пакуль не знайшоў КПК, но пакуль я показывать тебе не буду. Чого же адразу тебе рассумоўваць? Так. Включение. Может быть. Так, зараз я сюди покладу, значить. Дві гранати сюди. Ось так. Вандель. Так, так, так. О, боже мой. 60 кулів, як дорого. Ну ладно. Пока. Так, их тут нет. Ясно. Ну типа привет. Ага. Покусать. Зараз самае галоўнае — гэта ісці так за імі, каб яны все адразу не знаходзіліся ў зоне майго прастрэла, каб мяне все адразу не пачалі стреляць. Так, ну, поехали. Ща мы их! Тихо, пацаны! Идите, идите. Мы же это, мы ж бригада. Тихо, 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 тихо. Так. Ясно. Тихо, еще немного подождем. Ну ладно, трошку почекаем. Ух ты. Через 13. Да. Цудоўны дробавік на першы момант Ты гульні. оружие-то опусти, мужик. Добра. А куды гэта ты ідзеш? А, хотя ладно, в принципе, ничего интересного нет. Может быть, за выключением больше. Ось гэта интересно. Мгм. Саня настройщик. Ну, пока. Ясно, значит, дапамагчы мы выканалі заданне, я цяпер можна ісці на Скадоўск. А кто ты? А, бандюгана подстрелили. Эти не подстрелили, а... Ну, это моя помощь. Пасля адразу таго, як я выканаў вось гэтае заданне, наезд. Зараз мне барада прапануе ісці адразу на лесніцтва і дапамагчы сталкерам яшчэ раз, каб канчаткова знішчыць бандытаў. Вось. Але выконваць яго зараз я не буду, я выканаю яго ўжо ў наступнай серыі. Здравствуй. Хотя задание сдам Ну, бороде. здорово. Так, ага. Добра, я дапамагу. Ну вось, ідзі да лесніцтва, і там будзе змаганне. На гэтым я скончваю гэтую частку. Вялікі дзякуй усім за прагляд. Да пабачэння. Да сустрэчы ў наступнай частцы.